Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli chigawo cha kumadzulo. Choyamba ndifuna ndipepese kuti ndinali ndi chiyembekezero chonoti ndikhoza kukhala ndi nkhanga zaona dzulo chigawo cha kumadzulo, koma zinalephereka chifukwa chonoti ndinali pa ulendo ndangofika kumene ku Botswana. Komanso zifuwa ndi zimene zakhala ngati zikuvuta mkatikati mwathumu. Ndeni mafuna ndipemphe kuti mwina voice sikhala imene Amalawi munayizolowera kuimva, komano chikufunika ndi uthenga. Kakakhala kanyimbo kanu mmakakonda kaja ndendi kameneka. This is Comrade Ntanyiwa Palimpopo FM, programu ija ya nkhanga zaona chigawo cha kumadzulo Palimpopo FM kuchokera mu dziko lija la Botswana. Ndiri ndi mtolo wa nkhani ndiyesesa kuti ndithamangisenso nthawi ngati ningakwanise zimene ndili nazozo Malawi wina aliyense atizithe kumufikira, koma ngati chifukwa cha nthawi ndithu Amalawi tikumanenso mawa chigawo cha kumamawa kuti Amalawi mudziwe chikuchitika ndi chani mu dziko lathu, mu dziko limene anthu angomangidwa popanda zifukwa, akapita ku khoti apolisi akulepheranso kupereka maumboni. Izi ndi zimene zachitika chigawo cha kumasana pamene Reverend Gondwe anapita ku khoti, kwapezeka zonena kuti apolisi kapena oyimira milandu aboma alephera kupereka umboni weniweni wa nkhani imene anawamangira Agondwe. Ndithu nkhani imeneyi ndimene akuitcha kunena kuti Saida Kalole ayi Comrade si Saida Kalole ndi Saiba. Ine nimaona ngati akuti ndi Saida Kalole, ndendi pamene ena akuti sina kuti ye Comrade si Saida Kalole, koma uyu akuchedwa Saiba. Saida Kalole ndi wa ku Tanzania. Palimpopo FM with Comrade Ntanyiwa. Nkhani yoyamba Amalawi ndikufuna ndikuwuzeni chiwembu chimene chakhala chikukonzedwa pa masiku awiri atatu, chimene ainakewo akuchinena kuti chiwembucho chitheka. Ndi Amalawi nthawi ino ndi nthawi audika ukamudziwa mdani wako umafunika upange mwa changu usachedwe, kuti mwina iyeyo pamene aziganiza zoti akumenye miyendo iwe ukhale utamugwesa pansi. Chigawo cha kumadzulo kuno ndi nkhani yokhumudwitsa kwa mamembers onse amene ndimagwira nawo ntchito ku 4 Regions Organization, kunena kuti mu nthawi ino ya kumadzulo ndikhala ndikulengeza kunena kuti pali mnyamata uyu wa ku Cape Town, dzina lake ndi James Kalasonga, akuchokera ku Nkhatabe, akukhala ku Seaport. James Kalasonga wakhala akulumikizana ndi Amalata, wakhala akulumikizana ndi Ben Longwe, wakhala akulumikizana ndi Patricia Ngoma, wakhala akulumikizana ndi achina Agape Kombe, kumanamiza ndi kumauza zonoti he can make a plan kuti mpaka ampeze Comrade Ntanyiwa, amene ndikuti dzina lake ndi James Kalasonga, ali ku Cape Town, akukhala ku Seaport. Ndikupasaniso ni Amalawi nambala yake, akuti ukandziwa ndani wako uziziwaso mochitira mwako. Ndeti poyamba ndisanabwera ndi programu iyi ndinachita konzati achibale anga kunena kuti ndapeza munthu amene iyeyo akuti akufuna andigulitse, koma sakudziwa kumene kuti chisisi chawo chonse ndachipeza. This is Comrade Ntanyiwa ndikubwereza kunena kuti munthu uyu dzina lake ndi James Kalasonga, kwawo ku Nkhatabe, akukhalira ku Seaport. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo.
Malawi James Kalasonga wakhala akuimbira anthu osiyana matelefoni ndikumauza zonena kuti chokani ku organization ya Four Regions mukufunika muchoke ngati mmasapota DPP mubwere muzisasapota MCP chifukwa chonena kuti MCP kuli kudyeka kuli makobiri not knowing underground. James Kalasonga wapezeka zonoti watenga nambala ya munthu wina ndikuatumizira amalata ndiye amalata ine ndagwira ufiti. Let me tell you guys, anthu onse amene ndimaona kuti awa ndadani iwo samazitenga ngati ndadani yanga, koma ine ndimaona kuti awa ndadani awa siningaime nawo limodzi. Ndikayankhula audio yanga amabwera ndikumayitsutsa ndimantenga kuti amene ndi ndani chifukwa chimene ndimayankhula ine chimakhala choona choka. So Abire Malata amacheza pa social media amayankhula ndi munthu wina amene iwowo akakhala ponamizidwa ndi James Kalasonga kunena kuti uyu ndi close friends wa Comrade Ntanyiwa. Mutacheza naye munthu amene akhoza kukupasani ma info. Ndiye atamaliza kucheza Amalata ndi Agape Kombe jana anakakumana ndi Richard Chimwendo, anakakumana ndi Kenneth Kalengoma, komanso anakakumana ndi Akunkuyu ndikukawanamiza. Ndikunena zimenezi kuti akawanamiza chifukwa chono ndi mission iyo singateke chifukwa zikhoza kuteka iwowo osanyamukanso ku Malawi kubwera kuno ndikufika. Ndiye mission iyo ndiyosatheka. Komanso munthu amene tikunchula James Kalasonga ali ku Cape Town kumene akukhala ku Seaport kumene akukhala ndi Amalawi ambiri. Walimbana ndi Comrade Ntanyiwa aziwezo noti walimbana ndi Amalawi suti walimbana ndi Comrade Ntanyiwa koma walimbana ndi Amalawi. Ndiye Amalawi Amalata amacheza ndi munthu uyi atenga ma message aja kukaonesa Kalengoma, kukaonesa Akunkuyu, kukaonesa Richard Chimwendo Banda kunena kuti pano mission yathu ija yateka ndipo pano patimugwira Comrade Ntanyiwa. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti mwalemba m'madzi musana mpeze Comrade Ntanyiwa inuyo ndamene mwina mungambe kupezedwa chifukwa ndikunena kuti ine ntchito yanga ndiyoyendayenda sindimakhala malo amodzi. Ndiye Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti anthuwa akatenga 15 miliyoni kwa nduna status. Ndeni mafuna ndikupempheni bambo Kenneth Kalengoma, Akunkuyu komanso Richard Chimwendo Banda, tengani 15 miliyoni yanu sigwira ntchito ndikulumbira pamaso pa Mulungu. Ine mzimu wa Chilima wandifungatira ndipo mzimu wa Chilima umabwera siku ndi siku ndikumandiuza zozizizwa ndikumandilimbikisa mtima kunena kuti limba mtima usafoke ndipo nkhondo imene ukumenyayo you will pass and we win. Chifukwa anthu amene andipanga chipongwe ine muli bwanja Richard Chimwendo Banda. Richard Chimwendo Banda akonza trip ya Nyamata amene timanena kuti Chisisito, amene amachuka ndi dzina lonena kuti who is who, akuti akumthokoza, akuti anaenda bwino kuchikangawa. Kwadi kuchikangawa kunachitika chani chimene Achimwendo afika ponoti akumthokoza who is who amene zina lake ndi Chisisito, amene amakhala ku Mchesi, akumthokoza zichani zimene zinachitika kuchikangawa. A president adziko ngati inuyo simukudziwapo kanthu tantengana amene who is who
mumfunse kuti kuchikangawa kunachitika chani. Ameneyi ndi amene anali mmodzi mwa anthu kutenga chikwanje kwa Khaba Achilima. Ndikuti malipoti amene akufuna atipasewa Amalawi ndi malipoti afeki. Ife tikulandira malipoti siku ndi siku. Richard Chimwendo tikuti chisisito mukuntumiza kunja kuti akapume wagwira ntchito yotamandika. Ntchito imene wagwira ndiye mtundu wanji ku mtundu wa Amalawi imene simukufuna Amalawi aidziwe. China chilichonse chululika, palibe kuthawa, palibe kuti tilowera uku, palibe kuti tilowera uku. Mulungu wathu ndi wamoyo, ndipo mzimu wa Chilima utifungatira tonse amene tikuyima pachonadi. Kutako ndikamaliza audio yanga muwaona manjanjawidi akubwera ndikuyamba kuyankhula kubwebwetuka, koma ife tilibe nazo ntchito. Amalawi aziwe zoona zake zenizeni. This is Comrade Ntanywa, Limpopo FM. Mawa pa Limpopo FM tikupereka manambala athu amene mutipase china chilichonse chimene chinachitika kukangawa. Inu anthu munapita kuchikangawa, mutipase china chilichonse, chifukwa pamene anzathuwa akukonzekera malipoti awo, nafenso tikhale tikukonzekera tizizatsutsa kunena kuti nanga ichi. Inu nonse akubanja amene muli ndi ma audio amene mmayankhulana nawo azibale anu, mutumize pa Limpopo FM, chifukwa ku Malawiko palibe radio imene izalengeze. Amalawi tafuna kukuziwisanisoni kunena kuti pacha mukuziwa telefoni yoyamba ya Aponi Kalindo inatengedwa, akhoti anati ikhale m'manja mwa polisi. Imene icha inapita ndizomvesa chisoni. Ndalama zonse zimene zinali mu foni ya Kalindo apolisi aboma anachosa. Munali pafupifupi 25 miliyoni mu foni yoyambirirayo ya Aponi Kalindo. Ndalama zonse zinachosedwamo mu fonimo. Lero foni imene aitenga ndizomvesa chisoni kunena kuti foni imeneyi sikuti akhoti anena zonena kuti tengani foni ya Kalindo, koma apolisiso aitenga foni ija akuti azikafufuza. Koma titalandira uthenga kuchoka kwa anthu amene amagwira nafe ntchito okhuzana ndi intaneti, atiuzaso kunena kuti ndalamaso zimene zinali mu foni iyi ya Kalindo, ndalama zonse apangamo withdraw. Ndetufuna tikuzeni kunena kuti mafoni onse awiri amene Kalindo ali m'manja mwa aboma, ndalama zonse zimene zinali m'menemo zatengedwamo. Tikufufuza tidziwe kuti foni yachiwiri munali ndalama zingati. This is Comrade Ntanywa, Limpopo FM. Mulibwanji Asipriano akweri atete komanso a Hobson akweri atete amene munapasidwa poison kuti muthane ndi Aponi Kalindo. Mwaswera bwa Amalawi
Aponi Kalindo ena amafunsa kuti kodi zinatheka bwanji apolisi kuti adziwe kunena kuti Aponi Kalindo ali kusalima. Aponi Kalindo ananyamuka ulendo wawo wopita kusalima kumene kumalo kwawo kunaotchedwa anthu amaotcha makala. Iwowa mwa nthawi zonse ananyamuka kupita kumalo kwawo kusalima, ndipo atapita kusalima anakapanga ripoti ku polisi kumene anakakumana ndi ma CID awa Akalinga komanso Amdala amene anatenga ndi kukafika kumalo kumene kunachitika kunaotchedwa makala kunaonongedwa. Atafika kumene kuja ma CID awiriwa anauza Aponi Kalindo kuti zokambirana zathu za nkhani imeneyi tikambirane mmawa. Iwo aja ananyamuka ndi kuwasiya Aponi Kalindo kusalima ndi kunyamuka ndi kupita ku area 30. Chodabwisa pokachoka ku area 30 anakabwera ndi anyamata aku State House amene anabwera mu civilian, koma ndikupezeka kuti Akalinga ndi amene anali munthu woyamba kutenga unyolo ndi kuamanga Akalindo, amene anasazika Akalindo kunena kuti nkhani zathu za nkhani zanu zakuonongedwa kwa malo anu zichitika mmawa. Iwowa anapezeka kuti ndi mmodzi mwa anthu amene anapezeka kuti akubweranso kuzamanga Akalindo. Kusonyeza kuti Akalinga ndi Amdala ndi amene anapita ku area 30 ndi kukasema zinyawu kunena kuti Aponi Kalindo uja ali uku, ndi pamene amapita kukamanga Aponi Kalindo. Anthu amene amayendesa milandu ya Aponi Kalindo ndi amene anapitanso kukamanga Aponi Kalindo. Atanyamuka kupita ku area 30 pamene amanyamuka kuyenda ulendo wawo wopita kunkhotakota, anali ndi plani yonena kuti athane ndi moyo wa Aponi Kalindo. Koma mkatikati mwa msewu atafika pa Akapatenga ndi pamene gemu inasokonekera, ndipo atafika ku Nkhunga Aponi Kalindo amauzidwa kuti akhale muselo yawo amanyengerera kwauza kuti mukhale muselo yanu bwana, inuyo tizikuyanganirani tizikusamalirani. Nthawi imeneyo anali atakonza chikonzero chonena kuti aike poison mmene mucha kuti china chilichonse chachitikire. Komano anthu ena amene anali omangidwa pa Nkhunga anakakamira kunena kuti Aponi Kalindo sakuyenera kukhala okha mselo, ayenera kukhala ndi ife, ndipo Aponi Kalindo anakhala ndi anthu ena muselo. Chodabwisa Aponi Kalindo amakanizidwa kupita ku toilet, koma anthu ena anali kumeneku amatha kumaloleza kupita ku toilet. Telefoni ya Aponi Kalindo anaitenga ndi anthu amenewa Akalinga, Mdala, Supriano komanso Hobson. Anthu folo ndi amene akudziwa kumene kuli foni ya Kalindo, komanso ndi amene akudziwa kumene kwapita ndalama zimene zinali mu foni imeneyi. Limpopo FM ndikobere tayo. Muziko muno sinamange munthu aliyense ife chandale. Muziko munthu aliyense ali ndi ufulu. Ine ndimanyozera ndimatukwanidwa, sinamange munthu aliyense uno. Ndiye tiononge zimene zozochifukwa cha anyamata awiri osokoneka maganizo. Ndiye benga kale kulitero chifukwa chakuti anachititsa kuti ndithu anthu m'Malawi muno tikhale ndi nkhawa zosayenera yayi. Ineyo ndinawakhululukira chifukwa m'Baibulo amati to err is human, to forgive is divine. Kaya chinchewa chacheni kuti kulakwa ndi umunthu, koma kukhululukira ndi umulungu.
anyamata zalembedwa ntchito kuno ku Malawi. Ngongole ya nefo wenaliyense azapatsidwa pano ngongole ikupatsidwa kwa chuma hoka. Magetsi ndi madzi komasosopo musachosa misoko. Musayiwale bwana munalonjeza kwa Malawi. Azikoko kalamba talandira ndalama mwezi ukadza. Pakuti mphamvu zisakhala kuti zatha. Wala kwa chani unikalino, wala kwa chani unikalino, wala kwa chani unikalino, kuchitisa matemo. Wala kwa chani unikalino, wala kwa chani unikalino, wala kwa chani unikalino, kuchitisa matemo. Rimpopo FM ndi comrade Ntanyi wa chigawo cha kumadzulo a Malawi tikufuna tikudziwiseni kunena kuti programu ya kwa Gwanji kamuti pa Gwanji anthu onse aja anagulidwa ndi boma anapasidwa ndalama. Azintolankhani amene akuyesesa kuti anyengerere ndi kuwapasa ndalama ndi Brian Banda komanso Catherine Maulidi. Kuti kuyankhula pano akuyesesa kupanga ka package ka Catherine Maulidi kuti akathala ndi Catherine Maulidi ampase Brian Banda. Ndendati ndikuzene abale athu a Brian Banda a Catherine Maulidi, ndalama za magazi musazitenge, musayipise mbiri yanu, musayipise mbiri yanu. Ntchito yanu ikuyenda bwino. Amalawi tikuikonda ntchito yanu chifukwa mukumayankhula zinthu zimene zikuoneka ndi maso, zikuoneka ndi maso ndipo zili ndi umboni. Tsopano anthu enawa akusatira ndalama ndi chifukwa chake Amalawi ochuluka tikuvutika chifukwa chonoti anthu ochepa asankha kuzitumikira okha. Oti mukamaona andevu zamwayi mukuti ale amalekano mukuti adalisoka zombe anyambita kale zawo amene aja. Mawi atani apanga bandi ndalama alibe. Semene ananena pita mutalika kazivomereza. Akupira wena kutsaona ino yonyekwe. Masokolo watu au kachendede wana ambiri. Akulepera sokolo ndalama alibe kodi atani. Nkhani na Malawi ndofuna kukudziwisani kunena kuti aboma anakhala pansi kumakambirana zonena kuti amange mabodyguard a Aboni Kalindo. Koma chimene chikuvuta ndichonena kuti kodi akamaka amanga azamangira zifukwa zanji. Amalawi chimene tufuna tipemphe tinene kuti panopa wina aliyense amene angamangidwe tatiyeni Amalawi tidzuke ngati mmene tikuonera ku Kenya. Zinthu zimene kuti zisinthe kuti zisiyike. Amalawi tidzuke, tikadzuka muona zinthu zizichepa. Mwaona tu akunkuyu akubwera ndikumanama kunena kuti ife kumangidwa kwa anthuku sitikusangalatsidwa nawo. Tsopano akuamanga ndani? Atufuru kwesere honorable Mwanji atubona gaidi atuba Malawi masiku ambuyo abitawa tinava kuno kuti mwatengedwa nda polisi timafuna mwina dziwo liziwa kuno kuti anakutengani chifukwa chani pazifukwa zimene zili zosagwirizana ndi ufulu zikononderabe maokalasi ndikwalisa ndi ufulu olankhula choncho ngati ndakondwera kuti ndikankhule palibe amene angandirese chifukwa chomunanga kuti ndatengedwa kwa anthu amene akudana ndi chilungamo. Koma sinkhani yokuti tikuopa tiasiye makoti angire ntchito yawo kuti makoti akuno amayendera malamulo. Muna mangidwa limodzi ndi honorable Kamlepo Kaluwa amene wa atuluka dzulo. Tsopano inu sili kudzazona kuti lero sonanu mulembulo patsidwa nawo penu kamene ndiyenda pasidwa lero penu kusapita kundi kuonesa kuti ndilibe wamantha ndilibe mantha ena aliwonse ndikubwera kuzabwera
kanao zatu so wako Livingstone ya Mbusa amina wama ndivyo bankani zote zanazungenda ndiye nabwera kuzakana natuluka pepere kumandakhala kunkuna kuone sesa kuti chilungamo kutenga kwa Malawi wose amene amakufuna zabwino kunjapo tikuthokozeni Amalawi chifukwa cha mapemphero amene mwakhala mukuti kupasa komanso tiyayikiza abusa athu amene apasidwa kuti chukulu kumawa amene azamve zapero yawo tiyeni mutipase support ifeyo tilibe mantha ndipo tima pa chilungamo ndi chilungamo chokhacho chimene chizati abone kalindo pali ndi ufumu nga munthu komanso zimene akulankhula zija ndikuona ngati kuti tisabonere kwambiri kuti tikuwaona bwanji chachikulu timve kuti akuti chani chifukwa tikalimbana ndikuti kodi bone kalindoyo sizikhala bwino ndimakona kupereka chitsanzo wamisala ukhala ndi pakati wamisala zimwanayo ali mimba wamisala ni ndani mayakewo ndiye musasamale kunena kuti okay ndiye kuti mwana tabadwa wamisalanso chimene abone kalindo akunena akunena kuti Amalawi akuti he is carrying the voice of Malawians. Now, based on that, ifeyo munga boma tigwire mawu amene akuti Amalawi akuti chifukwa ndiye ntchito ya imene yoyo tichane nayo tikangana kwambiri kuti kalindo ndiye kuti zimene zoti Amalawi akutizo tisemphana nazo ndiye akuchitanso zimene constitution kapena malamulo a dziko akuwalola kuchita abone kalindo. He just lose into wa chigawo cha kumadzulo Amalawi tisiyane pomwepa ndili nazo zambiri tibweraso mawa chigawo cha kumamawa mutikhululukira chifukwa cha zifuwa zimene zatigwira chifukwa cha zimfine koma tibwerabe kuti tapasa Amalawi nkhani ndionena kuti tazikakamiza chifukwa Amalawi ochuluka kwambiri amafuna amve kwa gwanji kodi Comrade Ntanyo muli moyo ife tili moyo mapemphero anu akugwira ntchito chimene tikusowa ife ndi mapemphero koma nkhani ndionena kuti munthu wa Cape Town amene akutchedwa James Kalasonga ndi amene akukonza chiwembu chionera kuti akuti iyeyo akhoza kuthana ndi Comrade Ntanyo amene aku Seaport ku Cape Town ndipo amakambirana ndi Ben Longwe amakambirana ndi Amalata amakambirana ndi Patricia Ngoma amakambirana ndi Agape Kombe kuti iyeyo akhoza kukwanisa ndipo Kenis Kale Ngoma akunkuyu komanso Richard Chimwendo Banda apereka ndrama yokwana 15 million kunena kuti igwire ntchito yonena kuti apeze Comrade Ntanyo ndiye ndikupempha nduna za boma katengeni ndrama yanu 15 million chifukwa maplana amene mwakonzawo sateka. This is Comrade Ntanyo Power in Proper FM ndikatelonso ndene kuti muli banja amayi yanga kumulanje zikoma kwapele Wankulu akakata mira mkando Niwa futi wa ipi